semuanya yang sudah menyumbangkan banyak sekali berkat yang Tuhan berikan kepada mereka yang terkena wabah dari COVID-19 ini. Dan juga teman-teman yang sudah berusaha menggalang dana ya. Semoga terkumpul banyak dan dapat tersalurkan secara jelas gitu ya kepada mereka yang membutuhkan. Betul, kita semua bisa membantu sebenarnya, kalaupun tidak dengan materi, dengan diri sendiri aja ya. Hal-hal simpel seperti ya mengurangi dulu untuk ketemu rame-rame. Kalau di Amerika tuh sudah dilarang untuk bertemu dengan 10 orang. Jadi di bawah 10 orang tuh masih oke, tapi di atas itu udah tidak boleh. Kemudian di restoran tuh juga udah dikurangi kursinya gitu. Betul, kan. jadi Banyak benar-benar cara. sudah ada jarak, radius ya yang dinyatakan aman. Itu merupakan beberapa hal yang bisa dilakukan sebagai bentuk kepedulian kita nih ya. Salah satu hal lain yang bisa dilakukan tentunya adalah berbagi mengenai tips dan juga informasi tentang bagaimana cara bisa menjaga kesehatan. Karena kita tahu nih ya, sekarang ini kan memang sedang musim pancaroba juga. Betul. Kemarin juga sempat hujan dan sebagainya. Akhirnya memang ada banyak orang-orang yang menderita batuk, pilek dan sebagainya. Tapi Nikita Gina nih dia memiliki sebuah tips juga tentang bagaimana bisa menjaga kesehatan di musim pancaroba seperti ini juga ya. Kita lihat ya liputannya, ini dia. Hai pemirsa Inset, aku senang banget udah sampai di rumah setelah macet-macetan di jalan. Nah, aku tuh baru aja pulang dari lokasi syuting, udah gak sabar pengen ketemu sama anak-anak aku. Yuk masuk aja yuk. Maaf ya, aku lagi batuk. Let's go. Maklum deh ya pemirsa, sebagai seorang ibu, aku tuh pengen banget bisa menghabiskan waktu selama mungkin sama anak-anak aku gitu. Aduh maaf ya pemirsa ya, dari tadi aku batuk-batuk terus. Emang kan sekarang cuacanya lagi nggak stabil nih, kadang panas, kadang hujan, jadilah akhirnya aku mulai batuk-batuk gini. Nah pemirsa, tapi kalau buat aku batuk aja itu bukan masalah, karena sekarang ada OB herbal yang terbuat dari bahan-bahan herbal dengan kandungan utamanya yaitu jahe, jeruk nipis, daun timi dan juga madu. Dan yang pasti tidak mengandung alkohol dan tidak menyebabkan ngantuk. Oke, kalau gitu sekarang aku minum dulu ya. You rock my soul in a major key, a little roll and I'm stay to your beat, alright. Cause you're taking me higher. I run my fingers down the ivories. I wanna play you like a melody, alright. Udah. Cause you're taking me higher. Jadi pemirsa, OB herbal ini 100% herbal, sudah tersertifikasi sebagai obat herbal terstandar dan juga halal, yang memang sudah terbukti efektif untuk membantu meredakan batuk dan melegakan tenggorokan. Apalagi ya, ini tuh udah teruji secara ilmiah di Laboratorium Farmakologi Fakultas Farmasi Universitas Gadjah Mada. Nah, kalau buat anak-anak ada juga nih pemirsa, OB Herbal Junior yang efektif untuk meredakan batuk anak-anak. Dengan tambahan kandungan madu dan meniran, ini bisa juga untuk menjaga daya tahan tubuh si kecil. Jadi pemirsa, kalau batuk, pilih yang herbal, jangan yang asal. OB Herbal, cara herbal redakan batuk.